tere hilisõhtust . Muide , kas teie olete oma pühade ostudega juba alustanud ? On juba aeg . maailma kaubandushiiud on nimelt sel aastal alustanud oma suuri jõuluväljamüüke juba praegu internetis ja mitu aastat on maailma üheks kõige suuremaks osturalliks mitte enam novembri lõpu must reede , vaid Amazon Prime , mis algas eile ja lõpeb täna südaööl . nii et aega veel ju on , et järgida seda vana Ameerika kaupmeeste lipukirja , mida rohkem väljamüügilt ostate , seda enam raha säästate . no nii , väidate , mis ostudest tänavu rääkida , ajad niigi segased ja rasked , raha ju ei ole . aga siis saab ju ometigi raha laenata ja sellest ei pea kellelegi rääkima . nii teevad miljonid ja miljonid inimesed kogu maailmas . ligi pooled ameeriklased leiavad , et oma rahalistest seisust ei pole mõtet rääkida , eriti laenudest . see on suurem tabu kui näiteks surmast rääkimine või seksist . Pole ka ime , sest üle poole ameeriklastest kulutab iga kuu enam , kui teenib . samasugune on olukord Ühendkuningriigis , kus varjatakse sõprade ja ka pereliikmete eest 96 miljardi naela ulatuses võlgu . See teeb 5000 eurot iga briti kohta . eestlaste laenukoorem on väiksem . keskmine võlgnik on Julianuse inkasso andmeil meil 43-aastane eesti rahvusest mees , kes elab just Põhja-Eestis . suure tõenäosusega siis siin Tallinna piirkonnas . tal on 1-2 maksehäiret , mille kogusumma küündib 2200 euroni . ja suure tõenäosusega ei taha ta oma võlgadest avalikult rääkida . aga meie täna teeme just seda  ja räägime laenudest . kas kunagi laenamise suhtes üsna konservatiivsed eestlased on nüüd hakanud end lõhki laenama ? küsime saates kõigepealt . ja seejärel Eesti autorid tunnevad , et neid kasutatakse ära . üldrahvalik õhkamine , tohku ilusad teosed , loojate arveid ei maksta . no see õhkamine on üks asi , aga tõesti , loojatel tuleb arveid ka maksta ja Vaiko Eplik , Eesti Autorite Ühingu uus juht , otsustas korra majja lüüa ja tuleb stuudiosse õiglust jalule seadma koos Sünne Valtri ja Rasmus Puuriga . Tallinna kodanikud alustavad otse-eetris Tallinnast üle kogu Eesti . meil on täna saates otsekui keskealiste meeste öine aruteluklubi ja meie eakaaslased ja sookaaslased on tänase teema kangelased ka , just nagu kuulsite , või antikangelased , end lõhki laenanud keskealised Eesti mehed . aga tutvustan kõiki külalisi esimese küsimuse järel , esimese küsimuse ringi jooksul . ja kõigepealt , kas Tallinnas ja Eestis on innukas raha laenamine muutunud nii tõsiseks teemaks , et Finantsinspektsioon , mis meie rahaasjade ajamist jälgib , pidi selle kohta lausa hoiatuskirja tegema , rõhutades , et laenuandjad peavad olema eriolukorra ajal vastutustundlikud . Finantsinspektsiooni juht Kilvar Kessler , milles see teie hoiatuskiri siis seisnes ? Tänud , et võib-olla mõni sõna alustuseks üldse , et kui me laenuportfellist Eestist räägime , et millest me täpselt räägime . et Eesti laenuportfelli suurus on circa 20 miljardit eurot . ja pool sellest on siis eraisiku laenud ja sellest circa 89% on eluasemelaenud . ülejäänud on tarbimiskrediit , sellised lühiajalisemad liisingud ja muu taoline . nii et selles mõttes kontekstis tänane teema üldise laenuportfelli suhtes on üks osa sellest , kindlasti oluline osa . nüüd , mis Finantsinspektsiooni puudutab , siis ju me aeg-ajalt ikka turgu suuname . ja kui me vaatame üldist majanduskeskkonda , siis meil on olnud ju Covidi kriis . Meil on olnud erinevad majandustulemused ja ootused majanduse osas ja alati me Finantsinspektsioonis ju loodame parimat , aga valmistume halvimaks . nii et see on ka üks selline taust , miks me sellise märgukirja turule tegime . aga lühidalt , on laenude võtmine siis probleemiks Eestis , ülelaenamine ? No ma ütleks , et see on nagu liiklus , vaadake , liikluses on ka autod , liiklusmärgid , tehnohoolduseks juhid , aeg-ajalt ikka avariisid sünnib , see on paratamatus , et seal tuleb vaadata , kui mis iseloomuga need avariid on ja milliseks avariide üldine tase kerkib ja siis vastavalt ka reageerida , et eks meie tegevus FI-s , Finantsinspektsioonis , on ka ennetava iseloomuga . selge , aga me vaatame sellesse teemasse täna pikemalt sisse , et pole saladus , et pangad , kes laenu annavad , peamiselt teenivad laenude pealt . kui suur see teenistus aastas pankadele on ? Erki Kilu , meie oma Eesti suurima palga panga LHV ja Eesti Pangaliidu juht . ja tere õhtust , et kui ma jätkan sealt kohast , kus Kilvar pooleli , et rääkides sellest turust , siis
Need tarbimislaenud on kuskil 800 miljonit, mida pangad on väljastanud, ja 200 miljonit on see, mida siis panga väliselt on erinevad kiirlaenu ettevõtted väljastanud. Et iseenes see 200 miljonit ei ole väga suur turg, aga loomulikult need intressimäärad on seal üsna kõrged ja ta on ka üsna ahvatlev turg, mis tähendab, et need turuosalisi on seal päris palju, kuskil 70 ringis, ja see konkurents on tihe, klienti püütakse ja ollakse tegelikult üsna aktiivsed ja agressiivsed. Nii et vahel see võib kliendile tunduda, et tõesti laenu pakkumist on väga-väga palju. Aga noh, kokkuvõttes, kui me vaatame Eestit tervikuna, et seda laenu nii palju tegelikult võetud ei olegi. Kas pangad annavad lahkesti laenu Eestis? Annavad küll, ja isegi selle kriisi tingimustes pankade laenuportfelid ei ole ju vähenenud. Et teise kvartali andmete põhjal oli näha, et need laenuportfelid on enam-vähem samas suurusjärgus kui enne kriisi, mis tähendab, et nii ettevõtted on saanud, kui ka on inimesed pankadest laenu saanud. Aga kui väita, et suured pangad püüavad olla laenud andmisel nii-öelda pigem korralikud, vaadates, kaaludes inimese tagasimaksmise võimalusi, siis on olemas laenuturgu nii-öelda hägusamateks muutvad kiirlaenuandjad. Daniel Vaarik, sa tegid sel teemal just äsja hiilgava ajakirjandusliku uurimuse, ja mis siis selgus? No ma ei tea, kas nad on hägustavad, et nad on väga professionaalsed. Seaduslik äri. Jah, minu meelest ka. Et minu järeldus oli pigem see, et nad on võib-olla isegi kiiremad, täpsemad, professionaalsemad, mingisuguste uute tehnikate ellu viimisel, et nad on turunduses väga, väga osavad. Et selles mõttes need kiirlaenufirmad, kellega mina eksperimenti läbi viisin, minu meelest olid normaalsed firmad. Normaalsed, aga ikkagi kohe lugesin sealt sinu eksperimentist välja, jääb sulle väike plekk pankade silmis, kui sa oled kiirlaenufirmade teenuseid kasutanud. See on see hägustamise mõte mul. Jaa, ei kindlasti. Et mulle tundub, et need inimesed, kes on jõudnud sinna kohta, kus nad elus peavad hakkama võtma kiirlaenu, mis on tegelikult väga kallis laen, see ei ole kuidagi nagu ratsionaalne laen. Et nad võivad seda laenu võttes sattuda veel keerulisemasse kohta, sest et tal on nagu selline tõesti märgistav olemus. Et kui mina seda lugu kirjutasin ja ma siis ütlesin inimestele, et ma võtsin kiirlaenu, siis kõigis kohtades, kus ma seda ütlesin õhtusöögil kodus, tekis vaikus ja tekis selline olukord, nagu ma oleks öelnud, et ma olen haige või mul on midagi viga. Ja ka ma rääkisin oma pankurites sõpradega ja no ikkagi koorus päris hästi välja see, et ka see, kus sul on seal konto välja võtta ja sul on näha, et sa oled kiirlaenu võtnud, siis see on nagu märk sellest, et sa ei mõtle vist enam päris õigesti või sa oled väga hädas, ja see on ühtlasi signaal, et võib-olla sulle ei tohiks nagu teisi laene anda või ei ole sa nii krediidikõlbulik enam. Kohe jõuame sinna ka, aga siis, kui see laenu probleemide pundar on muutunud juba nii suureks, et ise lahendada ei oska ja ei suuda tagasi maksta, siis tulevad mängu kõva käega kohturäiturid ja pankrotihaldurid. Kas pole teie olete saanud sellise maine Eestis viimasel ajal, et te lähete lihtsalt jõuga lõhki laenanutelt asju ära võtma? On see õigustatud maine? No see kindlasti ei ole õigustatud maine. Sellepärast, et need on juba selged kohtulahendid, mida täidetakse. Ja pankrotimenetluse korral üldjuhul ongi see niimoodi, et see isikul ongi tekkinud sellised probleemid, et ta ei tule endaga enam toime. Ja ei olegi muud, kui minnakse pankrotimenetluse teed ja peale seda juba ka siis vastavalt kohustusest vabastamise teed, kui selleks on alust. Aga jah, ega siin need tavaliselt, kui nii kohtutäiturid kui haldurid saavad tegutseda ainult, siis täitedokumendi alusel, ehk siis kas kohtumäärus, kohtuotsus nendel alustel. No aga meediast on tekkinud ikkagi pilt vähemalt mulle, et sellist inimlikust on teie erialal praktiliselt olematult vähe, et minnakse ja võetakse inimestelt ära, kellel ei ole juba niikuinii mitte midagi. No vaat, see on jah selle kuvandi loomine, mis tegelikult ei ole päris õige. Tegelikult ju ega neid ülesandeid, mida täidavad kohtutäiturid kui ka pankrotihaldurid, need tööriistad tulevad kõik seadusest, mitte seaduse väliselt. Et eelkõige, kui see ülesandeid täidetakse, siis jälgitakse seadust ja seadusraamidest toimub see täitmine. Esimene, kelle poole pöördutakse, kui laenuprobleemid on tekkinud, on sageli laenunõustaja. Ja seda teenust pakub ka Tallinna linn. Revo Raudjärv käis Tallinna sotsiaaltöökeskuse laenunõustaja Heete Simmi jutul. Vaatame selle lõigu nüüd ära.
Kes teie juurde põhiliselt satuvad, millises elufaasis inimesed? Täiesti erinevas elufaasis. Et kui me räägime niisugusest hulgast, me võtame iga päev vastu 4 inimest. Ütlen mina näiteks konkreetselt enda kabinetis iga päev. 4 võlgniku või tähendab isikud, kes on siis võlgadega hätta sattunud. Ja seinast seina kõiki, alates noortest, alates pensioniealisteni ja mis et mälu järgi ma võin nüüd niimoodi öelda, et kuskil keskelt läbi on ikkagi töötavaid inimesi peaaegu 50%, seal 45-50. Kui kriitiliseks olukord juba on tavaliselt läinud, enne kui need inimesed siis jõuavad teie juurde, võlanõustaja juurde? Kahjuks võlanõustajana pean ütlema, et natukene ikkagi juba halvaks on asjad läinud. Et inimene tavapäraselt pöördub siis, kui ta juba jääb maksetega hätta. Kui inimene oma probleemidega siia tuleb, mida nõustaja talle siis tegelikult rääkima hakkab? Kõigepealt me püüame aru saada, millised need kohustused on. Kaardistame nii-öelda need nõuded ära, vaatame, kas selle võlgniku õigused, kui nad on näiteks täna juba täitemenetluses, kohtutäituri käes, kas need õigused on kaitstud, kas ta saab kätte vajalikud rahad endale oma perele laste ülalpidamiseks, et alustame täiesti aastpeest peale. Kui inimene nüüd teie juurde satub, kui tihti juhtub siis selline lugu, et ta tõesti saabki oma võlgadest jagu ja kui kiiresti see juhtub? No need on need ideaalsed juhtumid, et võlgadest vabanemise protsessi ei käi nagu sõrme nips, et täna tulen nõustaja juurde ja kõik on korras. See on pikem protsess ja siin ikkagi võlgnik peab ise väga aktiivselt koostööd tegema. Ja loomulikult sellised asjad on võimalikud. Et on võimalik ka tõesti äärmiselt rasketel juhtumitel teha eraisiku pankrut, võlgadest vabanemise viis läbi kohtu, et need juhtumid on ja kuna ma ise olen ka mitmel isikul usaldusisik on pankruti menetluses, siis tõesti mul on hea tõdeda, et on olnud juhtumid, kus inimesed on võlgadest vabanenud. Siis tekib minul alati küsimus selles, kas see kiirlaenu või tarbimislaenu võtmine on olnud mõistlik. Kas see vastutustundliku laenamise põhimõtte on täidetud? Miks see inimene, kui tal on juba 5 erinevat laenud, on täiesti ennast lõhki laenanud, aga ta ei ole veel makseregistris. Ta läheb laenukontorisse ja ta saab uue laenu. Et võt, see on nüüd üks teema, et kas see kontrollimine laenuandjate poolt on piisav? Kas need meetmed on piisavad täna? Sest seda ma näen tegelikult iga päev. Et inimene võib siit minu kabinetist välja minna ja ta ei ole makseregistris, ta võtab järgmise. Ehk ta on täielikus võlaringis, kus ta reaalselt välja enam ei tule. Nii et laenamine nagu sõltuvus häire tegelikult. Daniel Vaarik, kas sinu netiajakirjas tehtud uuringus tuli ka midagi sellist välja, et inimesed ongi sattunud sellisesse nõja ringi nagu alkoholi, narkootikumide või hasartmängudega nad laenavad? No üks minu järeldus oli see, et kui inimesel on juba mingisugune probleem, näiteks tal on mingisugune, ma ei tea, alkoholisõltuvus või narkosõltuvus, tal on mingi, ma ei tea, mängurluse probleem, et siis, kui selle lisada kiirlaen, siis ta on eriti suures riskigruppis. Et põhimõtteliselt võib ette kujutada inimesi, kes võtavad laene, nagu kas on kiirlaen või mitte, ta võtab selleks 8 nädalaks, maksab tagasi, mida iganes tal elus sellega vaja teha oli. Teda see ei taba ja sellepärast need firmad ongi küllaltki normaalsed. Et noh, kõik on nagu tehtav ja loogiline, aga siis kui on keegi, kellel on nii-öelda juba mingi mõra oma elus sees, sellisel inimesel ma ei soovitaks mitte kunagi võtta kiirlaenu, sest et pigem tegeleda selle mõraga. Et mulle tundub, et need probleemid ei tule kunagi üksi, et seal on juba ees mingisugused muud mured ja üks uus või selline muu mure võib olla ka see, et sul on hästi palju nagu sellised nii-öelda normaalseid laene, nagu üks minu looallikas kõtles, kujutame ette, et mees töötab turismifirmas, naine töötab võib-olla hotellis, nad on võtnud eluaseme laenu, neil on Peetri külas mingisugune rida elamu ja nüüd tuli COVID-i kriis, karantiin, kõik sellega kaasnevad asjad ja nad ei tahaks võib-olla, ja neil ei olegi võimalik enam nagu sellest elust nagu niimoodi kuidagi välja astuda. Kõige valem asi nüüd sellel hetkel on jälle hakata võtma neid väikesi sellised laened, lootused, et äkki ma saan järsku tööle, järsku mingi ime juhtub järgmise 2 nädala jooksul. Et see on see koht, kus kiirlaenu asemel tuleks minna võlanõustaja juurde hästi ruttu. Nii et ikkagi läheb jutt kiirlaenu andjatele, kes tegutsevad, nagu ütlesime, turul ju igati seaduslikult, aga kelle äri idee ongi inimnõrkuste mõnetine ära kasutamine. Kilvar Kessler,
te noogutasite kogu aeg Danieli jutu ajal, et probleem on olemas. No nagu ma ka ennist ütlesin, et ega liikluses on samuti sellised asjaolud, mida me võime ju probleemideks kutsuda, et seda ei saa ka eitada. Eks? Aga ma arvan ka kiirlaenude või laenude puhul üldiselt tuleks kogu seda elukaart vaadata. Et noh, me räägime praegu juba sellest hetkest, millal asjad on läinud nii, nagu ei ole ju keegi tõenäoliselt soovinud seda. Võibolla see algpunkt on ikkagi see, et kui juba inimene noh, kaalub laenu võtmist, et ta selle otsuse piisavalt noh, põhjalikult läbi mõtleks enda jaoks, et miks tal seda laenu vaja üldse on. Ma olen väga nõus. Ma noogutsin selle pärast. Aga kui on selline hetke, no paljud reklaamid ju lihtsalt tekitavad sellise tunde, et ma pean selle asja endale ostma, kiirelt võtan laenu ja ostan ja siis pärast kahetsen. Jaa, ega tõenäoliselt inimelu kõike aspekte nüüd kuidagi riik juhtida ei saa, aga ei peaks. Eks? Et see, mina arvan, et see ikkagi hakkab inimese enda oma vastutusest pihta ja sellepärast ma ka sellest kaalumisest nullpunktist ju rääkima hakkasin. Eks? Daniel, aga räägime võibolla sest lõpupunktist ka siis, et kui probleemid noh, saabuvad, eks, mis see küsimus oli. Et ega üks ju ärimudel, noh, võibolla siin on ka erinevad turuosalisi, aga üks ärimudel on see, et siis meie keeles seda laenu ju kutsutakse NPL-iks ehk pahaks laenukseks. Ja mis siis tavaliselt tehakse on see, et ega ju laenud, et pahaks need laenud loovutatakse. Loovutatakse inkasso firmadele, eks. Ja kui me siin krediiditurust räägime, noh, minu hinnangul on see üsna kõrgelt reguleeritud valdkond. On käinud läbi vastutusnik laenus põhimõtte nii edasi. Aga mis on minu jaoks pime tuba, on see sama inkassoturg, kuhu need pahaks need laenud ju loovutatakse. Õnneks meil on olemas, eks mõned kohalikud omavalitsused, võibolla ka rohkem kui mõned, kellel on olemas laenu nõustajad, kes teevad väga tänuväärset tööd. Aga veelkord, et ma arvan, kui rääkida üldiselt kogu sest laenu elutsüklist ja selleks nii-öelda pahaks minemisest, siis me kindlasti peame rääkima ka inkassoturust. Ma tahaks ja lihtsalt seda öelda juurde, et kõike seda, mida räägitakse vastutustundlikust laenamisest ja rahatarkusest, võib rääkida võibolla mingile protsendile Eesti elanikkonnast. Aga isegi sõna väljend krediidi kulukuse määr, antka anteks, ma arvan, Eestis on mingi 600 000 inimest, kellele ajab nagu täiesti juhtme kokku, mis asi see on. Ja ka sõna rahatarkus ja minu raha ja kõik need asjad, need ei ole need nagu realistlikud ootused, et inimesed hakkaks neid asju endale nagu enne selgeks tegema, kui nad on hädas. Nii et see, ma olen nõus, et neid on vaja kõiki selgitada ja tegelikult ongi läinud lihtsamaks. Ma arvan, et see keel, finantskeel, kuidas juba pangad suhtlevad ja isegi need samad kiirlaenufirmad, see on läinud lihtsamaks. Aga seal on mingi piir ees, kust edasi, ma arvan, inimesed ei tee neid ratsionaalseid otsuseid. No vaatame nüüd sinna lõppfaasi, siis nende pahaks läinud laenude juurde, kui kohtutäiturid ja inkassofirmad ja te tulete mängu. On see siis selline pime tuba Eestis? No, te peate silmas nüüd seda, mis puudub inkassofirmasid ja selle kohta ma ei oska öelda. Aga me ei olete on... ka seal lõppfaasis. Me lõppfaasis selles osas me lahendame seda probleemi, püüame täita seda probleemi. Ja just täpselt ma tahangin tulla selle juurde tagasi, mida rääkis see võlanõustaja. Asi ongi selles, et probleemidel lastakse liiga kaugele minna. Tegelikult need probleemid tuleks ära lahendada siis, kui... Kes juba... peaks lahendama? See sama võlnik. Ta peaks pöörduma samm enne juba selle võlanõustaja. Aga ta salgab seda võlga. Ja, see ongi probleem. Ei teavitata endale tekkinud probleemi. Selles seda ongi. Ja tegelikult on nähagi see olukord, millele minnakse. Minnakse selle peale välja, et see sama kiirlaenufirma, kas on valmis refinanseerima tema varasemad laenud ja tekitab talle uue laenu, uue kohustuse või ütleb, et jah, ma annan sulle uue laenu siin ja võtan selle vana kohustuse intressid ka siia arvesse. Eks siis tegelikult formeerub talle täiesti uus laen selles osas. Aga see on ju tegelikult see olukord nüüd juba. Kui ta oleks pidanud minema, nii kui esimene täite menetus algas või esimesed kirjad tulid, minema juba tegelikult nõusta juurde ja alustama sellest olukorra läbirääkimist. Erki Kilu, kas jääb plekk kiirlaenust teie silmis? Ma ei nimetaks seda plekkiks, aga probleem on ta küll ja probleem ei ole mitte sellepärast, et inimene on võtnud ühe kiirlaenu, vaid probleem on ta sellepärast, et tegelikult selle kiirlaenu puhul on seal juures veel teine, kolmas, neljas ja viies laen. Ja järgmine samm, et inimesel on tekkinud ka maksehäired ehk võlgnevused. Ja kui me räägime vastutustundlikust laenamisest, siis see on see põhimõte, mille järgi pank enam rohkem sellele kliendile raha juurde ei anna. Aga eks need riskiisud erinevatel laenuandjatel ongi erinevad. Et kui tavaline
pank inimesele laenu ei anna, siis kuskil on olemas veel keegi, kes pangandussüsteemi väliselt neid laene annab ja võtabki kokku erinevad laenud ja refinanseerib selle. Et tegelikult seda vastutustundliku laenamise reeglistiku peaks natukene rohkem sisustama. See ei ole ainult krediidikulukse määra piirang, aga seal võiks olla ka erinevad muud piirangud. Siin teeme nüüd väikese pausi meie juttu ja me läheme laenu teemaga kohe edasi, nii et olge meiega. Eestlased on tavatsenud ikka öelda, et võlg on võõra oma, aga millal siis me laene, mis Eestis nii selgeks saime, Toomas, et korraga räägime, et oleme probleemi ees? No, ajaliselt on ikka läinud siis, kui hakkas juba tarbimine, et ega siis on see hakkanud kasvama see laenu võtmine. Aga kui me räägime, sest nüüd tulen korraks tagasi ühe teema juurde, see on see ülevõlgnevus. Et see ülevõlgnevus on tegelikult selline üldmõiste. Sinna tuleb alla vaadata ja sinna taha vaadata selles mõttes, et millest see tekib. Tavaliselt on ikka üks probleem tekib sellest, on elulised küsimused, inimene kaotab töö, on võtnud selle laenu ja ta ei suuda enam tagasi maksta. Aga teine pool on kas tervis, sõltuvused, alkoholisõltuvus, mängusõltuvus, mis viivad juba tegelikult ka sellesse probleemidesse. Ja võt siit hakkabki see tööle tegelikult selline nii-öelda see võlnevuste kuhjumine. Ja samas kõlab ka hääli, et ei pea oma laenude pärast nii muretsema. Järgmisel aastal peaks aeguma Eestis 86 000 laenu. Mis see täpselt on, Tilmar? No me nüüd ütleme, Finantsinspektsiooni fookus on natuke teissugune. Et meie töö on ju seisneb kahes, mis puutub krediidi suhteid. No, esimene on finantsstabiilsus ja teine on see, et veel kord hoiustajate huvid oleks kaitstud. No, mis tähendab seda, et ega ju laene antakse kellegi vahendite arvelt. Eks? Võtame siin Erki Kilu, tema pank, ega siis nendel ju raha puuotsuse kasvavad. Need on need samad hoiustajate vahendid, mida nad välja laenavad. Ja see on üks oluline kontrollimehanism. Ega pankuril on vaja ka hoiustaja jaoks see raha tagasi. Tuua. Ja kui see inimene ei ole võimeline seda krediidilepingut täitma, siis ta ju ei too seda raha tagasi pankur koju enam. Ehk see on üks peamine asi võibolla siin, mida tasuks rõhutada, et tegelikult pankurid ka ise on huvitatud ikkagi, et laenu saaksid need inimesed, kes on võimelised need laene ja krediidilepingut täitma. Aga mis need konkreetsed laenud siis on tuleval aastal 86 000? Suur number ju aeguvad. Toomas, need on erinevad nõuded. See on, tõesti aeguvadki. Inimesed ei peagi maksma tagasi neid. No ega see nüüd niimoodi automaatselt kõike juhtu ikkagi. Et no, selleks tuleb vaadata see, et kas aegumine vahepeal ei ole katkenud või peatunud. Ja et küsimus on ikkagi selles, et see peab olema nüüd selle isiku taotlus. Et noh, et sellisel juhul, kui nende suhtes käimas on täitemenetus, tuleb taotlema selle nõude suhtes aegumise kohaldamist. See on see. Aga see ei võigi nii tekida ühiskonnas selline tunne, et noh, et ongi mingisugused laenud, mis 10 aastat venitan selle maksmisega ja siis ei peagi tagasi maksma. Ja meie saates oli siin mõni nädal tagasi Indrek Neivelt, kes rääkis riigilaenamisest ja ta avaldas sellise mõtte. Vaatame seda katket saatest. Ega kärpide pole mõtet selles olukorras. Laenu saab võtta, Euroopast tuleb ka raha juurde, nii et see oli selles mõttes nagu vastas ootustel igati. Ja ma arvan, et sellega on kõik peaks olema väga rahu sellega, et... Te olete öelnud, et neid laene tegelikult võibolla ei tulegi tagasi maksta üldse. Jaa, neid tuleb pikendada ainult tulevikus ja siis intressi maksta, mis on null või negatiivne. No, jah. Et see on see, mis meid tegelikult ees ootub. Seda ei arva mina, seda arvad Nobeli preemia laureaadid. Et see, ma endale seda au ei võtaks. Selline arvamus siis Indrek Neiveldilt, sellele järgnes Rein Langi vihane vastulause just nädalavahetusel Postimehes, kes ütleb, et võetud kohustuste mitte täitmine, see on täiesti amoraalne seisukoht. Ja Erki Kilu, no kuidas need sõnad sulle kõlavad? Mõnes mõttes on mõlemal inimesel õigus, et ega see riigivõlg ei ole ka mingi müstiline asi kuskil, et riigivõlg koosneb riigivõlt väljastatud võlakirjadest. On need 1-aastased, 3-aastased, 5-aastased, 10- või 30-aastased. Et igal riigil erineva tähtajaga ja nendel võlakirjadel tuleb ükskord lõpp ette. Ja siin tekib see küsimus, et kas inimestel, üksikisikutel on siis teised reeglid, kui on riikidel? Ei ole. Ma sinna tassin jõuda, et riigil on täpselt samasugune kohustus selle võlakohustuse, noh, sisuliselt laenulepingu lõppemisel, see laen tagasi maksta. Aga tal on võimalik alati ka turult uus laen asemele võtta. Ja nüüd, kas keegi tahab oma laenu kohustust hakata varem tagasi maksma, ma väga ei usu, et kui majandus läheb ülesse, keegi ei tahaks nagu hakata ennast natukene tagasi tõmbama.
kui majandus läheb alla, siis on kohe jutt, et majandus tuleb elavdada. Et sellist olukorda, kus tõepoolest mõni riik hakkaks ise oma laenukoormust vähendama, ega ma väga hästi ette ei kujuta. Aga kui tekib olukord, kus mingid võlakirjad lõpevad ja turul intressid hakkavad üles minema või noh, mõne riigi suhtes tekib kahtlus, kas järgmist võlakoormustel anda, siis see võib olla jah, mõne riigi puhul täitsa arutelu objekt, aga üldiselt ma arvan, et sellist olukorda ei juhtu. Aga kui toome nüüd selle jutu tagasi üksikisingu tasandile, kas ongi vaikselt levimas selline tunne, et ka Eestis, et see varasem tunne, et võlgu elamine on vale, et see oligi kunagi enne ajaloos, nüüd elame kapitalismis ja nüüd on teistmoodi, Daniel? Sellele ma ei oska öelda vastust, aga ma oma artiklites kohtusin küll inimestega, kes ootasid seda aegumist, aga selle hind oli muidugi noh, nende isikliku laenu aegumist, aga selle hind oli see, et nad pidid ikkagi juhtmed kogu süsteemist välja tõmbama, et nad tõenäoliselt said ümbriku palka ja nende kodune aadress ei olnud väga paljudele inimestele teada ja nii edasi. Seal on väga palju tehnilisi asju, mida sa pead teadma ja ma arvan, isegi neid tehnilisi asju enamus inimesi väga kergesti endale selgeks ei tee. Aga ma avastasin küll seda, et on mõned sellised näpunäited, mida võiks rohkem jagada. No jaga näiteks, mõned. No näiteks, kus sulle tuleb selline meil, kus on kirjas, et see on maksekäsu kiirmenetlus, et siis võib inimesel tekida selline esmane refleks, et ma ei ava seda meili, aga see võib olla just vale. Et tegelikult tuleks see meil avada ja kui sa tõesti tunned, et sul on üle kohtuselt see saadetud, siis sa peaksid ka vastama, et ma ei nõustu, sest kui sa seda ei tee, siis raha võetakse sult palju kiiremini kontolt maha. Näiteks. Teine asi on see, et võibolla ei pea nii palju kohtut kartma, et kui mingisugune võlg jõuab kohtusse, näiteks kiirlaenu firma nõuab seda läbi inkasso või see on juba inkassole edasi läinud, et kui kohtule oma lugu kas või väga lihtsalt ilma advokaadit ära rääkida ja kui kohus siis näeb või otsustab, et see kiirlaenu firma pole piisavalt hinnanud sinu tegelik olukorda, siis sa võid saada leevendust mingisugusel kujul. No aga siit teeb ikkagi selline tunne mul vähemalt, et on inimesed, kes täidavad kohustusi väga selgelt, maksavad oma laenud tagasi, ausad korralikud kodanikud ja on need, kes püüavad siis kuidagi hägustada neid reegleid ja nende reeglitega kuidagi mängida, aga sellel kõigel peaksid olema ju ka tagajärjed. Ja nii ongi, jah. Et tegelikult ongi teatud hulk inimesi, kes täidab ja kes ei täida. Need, kes ei täida, nende tagajärjed on see, et on täitemenetlus, pankrotimenetlus ja pankrotimenetlus järgnev siis kohustust vabastamise menetlus. Aga see eeldab ikkagi kõigel sellel puhul, et kui sa seda ei täida ja täpselt nagu Daniel siin rääkis praegu, ennast peidad ja varjad, siis sa eladki süsteemist väljas, oledki selline asotsiaalne põhimõtteliselt ja tegelikult teedki tööd ja sa teenid ümbriku palka. Teine seltskond on nüüd siis tõesti see, kes läbi selle pankrotimenetluse ja kohustust vabastamise menetluse üritab välja võidelda endale selle nii-öelda uue alguse. Ja see peab olema aktiivne tegevus. Tahe sinna jõuda. Jah, tõesti, ma olen öelnud ka seda, et selle kohustust vabastamise menetluses on eesmärk see, et sa otsid tööd, käid tööl ja sa maksad oma kohustusi. Aga see tähendab ka seda, et sa pead olema, ka, ei piisa ainult sellest, et lihtsalt ma nii teen, vaid sa pead olema aktiivne, et need kohustused saaks ka mingiski ulatuses täidetud. Jah, kui on ka võimalus selline, et sinu vanus, tervislik seisund ei võimalda sul midagi teha, siis sinu puhul on tegelikult võimalik ka selle kohustust vabastamine nii-öelda 0%-ga. Eks sa ei maksa tegelikult midagi tagasi. Ka see on võimalik. Erki Kilu, kui nüüd inimene on sattunud selliseks märgistatuks, kes on võtnud laene, kellel on need probleemid tekkinud, kuidas hakata oma renomeet pangasilmis puhtaks pesema? No ainuke võimalus on ikkagi oma laenukohustusi korralikult täita. Et, aga kui inimene ei ole täitnud, kas ta jääb, kui pikaks perioodiks ta jääb siis nii-öelda teie kahtlaste klientide nimekirja või te ei võta üldse teda jutulegi? No ma arvan, et pankade soov laenu väljastamise on ikkagi see, et see laen tuleks tagasi ja pank ei pea tegelema probleemse laenuga ja ükski pank ei taha ka seda laenu, nagu enne jutuks oli, inkasso firmale müüa. Et selles mõttes natuke neid riski võetakse tagasi hoidlikumalt. Kui kaua see võib kesta, no, sõltub igast pangast endast, aga ta ei ole nüüd mingi selline konkreetne ajaperiood, et nüüd järsku enam inimese vanu võlgnemusi ei vaadata. Kui ma Ühendriikides elasin, siis ma teadsin täpselt, mis oli minu krediidireiting. Seal ühiskond põhinebki sellele, et kõigil on
krediidireiting, see on siis firmad, kes analüüsivad kogu su rahalist seisundit. Eestis seda vist ei ole, et kõigil on peakohal üks mingisugune number, mille järgi siis tema... Sa lihtsalt ei tea seda numbrit. Et see number on olemas. Erki, kas on olemas? Ma arvan, see, mida Daniel mõtleb, on see, et eks pank on võimeline oma kliendi laenuvõimekuse ju välja arvutama ilma ka avaldust saamata. Ja kui lõpuks avaldus tuleb, siis ilmselt on avalduse menetlemine lihtsalt kiirem. Ja ma tegelikult mõtlen ka seda, et need erinevad masinõppe algoritmid, et nad on juba läinud üsna targaks, et mingitest pisiasjadest võib juba ennustada, et kuidas selle inimese käitumine on, noh, kui ka mõned aastat tagasi oli uudis, et Visa suutis rahvusvahelise firmana suutis ette näha paar aastat, et kas inimesed lähevad lahku või mitte, isegi enne kui inimesed ise seda üldse arvasid, et siis see teadus on läinud päris kaugele ja minu mõelest see ongi üks probleem, et teadus, millel põhineb turundus, inimestega otse suhtlemine, et see on läinud nii võimsaks, et ma kardan, et see nagu häkib lahti väga paljude inimeste nagu sellise vastupanu võime. Et neile osatakse nii häid pakkumisi teha, et isegi need, kes võibolla tahaksid olla vastutustundlikud, need nagu nõrgal hetkel saavad nagu super hea pakkumise, sest et see on nii täpselt tema jaoks timmitud, et ta siiski nagu lööb käega, võtab selle laenu just selleks päevaks. Lõpus on annaksin Kilvar teile, mis oleks siis lahendus sellele probleemile? Rohkem regulatsiooni, reegleid? No ma arvan, et tegelikult iga inimene peaks kuidagi tunnetama ka enda võimekust ja vastutust. Et ma ei tahaks, et siin jääb kõlama see, et lepinguid ei pea täitma. Jah, peab täitma. Minu arust on ka see kuidagi... Noh, vähemalt minu maailma vaatele võõras suhtumine, et kui ma millestki midagi aru ei saa, siis ma ikka proovin seda teenuste toodet. Noh, kui mina millestki aru ei saa, siis ma lihtsalt väldin selle toote tarbimist ja proovin ennast ohjeldada tarbim. Ja ot siis ma, kui ma ei saa aru mingist tootest, siis ma ei tarbi seda toodet. Et ma ei lähe ju midagi sellist tegema, millest mida ma ei mõista. Ma räägin ise endast. Kas reeglid peaksid olema siis rangemad lihtsalt? Ma räägin ise endast, eks ju. Siis see sama küsimus siin pangast ja sellest mainest ega ju seadus tagab selle, et iga inimene peab põhipanga teenused saama. Et Erki Kilu ei saa öelda, ei, et me siin ei võtta jutule, võibolla laenu ei saa, aga maksid saab teha, eks ju inimene, füüsiline isik, kes Eestis elab ja edasi. Aga lahendus, noh, mina ikkagi ütlen seda oma vastutuseks ju, eks inimene oma elu ju ise juhib. Kas ta harib ennast nüüd finantsteenuste valdkonnas või on hea ambaarst, eks ju, see on valikute küsimus. Loomulikult mingid baas, nii on teadmised võiks hankida, see kunagi mööda külgi maha ei jookse, aga isiklikult ma nüüd kuidagi sellise kõike ettehooldavasse riiki regulatsiooni väga ei usu. Ma arvan, et regulatsioonid on vajalikud, aga ärme sellega hulluks mine. Daniel, väga lühike lõpulause. Äkki on asi selles, et üks lahendus äkki on selline, et võibolla saadakse inimeste käest siiski liiga kergesti raha tagasi küsida. Võibolla see võiks olla nõksu raskem ja siis oleks vastutus ka pankadel oma investorite ja hoiustajate ees nagu rohkem kodus. No selle mõttega täna lõpetame, jätame siis meie vaatajaskonnale õhtuks selle mõtte pähe. Aga aitäh, et tulite stuudiosse. Meie saade aga jätkub üsna pea ja siis räägime autorikaitsest Eestis. Kas Eesti autorid tunnevad ennast õigustatult, et neid kuidagi nagu petetakse, kasutatakse ära? Kohe tuleb stuudiosse väga värvikas seltskond sellest rääkima. Tallinna kodanikud jätkavad teie teleekraanidel otse-eetris. Täna saame siin välja öelda ühe väga hea uudise. Nimelt Tallinna linna järgmise aasta eelarvesse on kavandatud 800 000 eurot, mis jagatakse 8 linnaosa vahel ja jagatakse kodanike äranägemise järgi. Iga linnaosa elanikud saavad valida, millist projekti nad soovivad tuleval aastal toetada. Selline kaasav eelarve on Tallinnas esmakordselt. Veelkord kaalul on 800 000 eurot ja linnavalitsus lubab, et projektiga, mille iga linnaosa elanikud välja valivad, alustatakse ka päriselt tuleval aastal tööd. Hääletuseni läheb veel aega, nüüd natuke kõigepealt novembris algab idee korje, et millised need projektid võiksid olla, siis 8 projekti ja siis tuleva aasta jaanuaris algab linlaste hääletus. Üksikasjad selle kohta leiate linnavalitsuse koduleheküljelt. Aga nüüd on meil stuudios väga esinduslik seltskond, kes esindab siin Eesti autorite ühingut. Kõigepealt pealik Vaiko Eplik, tere tulemast!
Tervist. Sünne Valtri, tere tulemast. Tere. Rasmus Puur, tere tulemast. Tere. Vaiko, sa tulid otse Alexela kontserdimajast Tallinna ühes suuremas saalist, andsid kontserdi. Kas see oli rahvast täis? Mul on hea meel, et see rahvast täis ei olnud, sest kui me oleksime müünud natukene rohkem pileteid, siis oleks asi läinud lõhki. Ehk siis praegu on teadupärast niisugune piirang kehtestatud, et üle 750 piletiga üritused on suur üritused ja seal on hoopis, see on hoopis teissugune pallimäng nii-öelda, nii et meil vedas, meil ei olnud nii palju päris publikut, me saime nii-öelda tava tingimustel oma kontserti ära teha. Aga arvestades, et see oli siis minu ja Priit Võigemasti Eesti ringsõidu 7 kuud kestnud 5-kontserdilise ringsõidu, siis viimane kontsert, siis ma olen väga õnnelik, et pärast väga pikka ootamist me saime lõpuks oma ringreisi lõpetada. Aga sünne, Eesti artistid on siiski ikkagi suhteliselt hea seisus, võrreldes näiteks mu tuttavatega New Yorkis, kes ei saa üldse esineda. Täielik keeld. Sul ikka on esinemisi praegu? No totaalselt keeldu meil loomulikult ei ole, kuid need piirangud, mis hetkel meil kehtestatud on, et ikkagi natuke teevad asja raskemaks küll. Et inimesed esiteks juba ei julge tulla, sest et eks ta ole, et kui on üritus, siis on palju inimesi koos, pead ja alad koos, nagu öeldakse. Et inimesed on väga kartlikud. Aga samas ma pean ka ütlema, et ei ole ka nagu päris tühjust, et me saame mõneti oma tööd teha. Loomulikult võiks olla selline, nagu tuli aasta tagasi. Rasmus, kuidas sinu loomingulist elu on mõjutanud see eri olukord meil? No heliloojad on selles mõttes praegu päris heas seisus, et tellimused tehakse üsna pikalt ette ja neid siis saab või on saanud võib-olla korona ajal isegi rahulikumalt täita, kuna muid asju või muid tegevusi ja ahvatlusi ei ole. Aga eks see tuleb meile nagu ringiga, et kui kõik siis esiettekanded kuhjuvad teatud perioodi ja enam ühel hetkel ei ole enam seda ka raha, et neid uudistivasid tellida, et siis tõenäoliselt see elu meil alles läheb raskeks, et ütleme, kui praegu siin on meil üsna hästi, kuna vanad tellimused veel kestavad, et siis jõuab meie nii tõenäoliselt mõne aja pärast. Aga teie võitluse mõte ja teie stuudiosse tuleku mõte on just see, et kui midagi luuakse, esitatakse, siis selle eest saaksid loojad ka väärilist tasu. Ja just täna on see päev, kui see mõte jõudis ka Riigikogusse välja. Jah, nimelt täna leidis aset siis sellise vana nimega tuntud kui tühja kasseti tasu, siis uus eelnõu. Ma ei ole veel jõudnud ennast päris kurssi viia, kuidas see esimene lugemine läks, kui hästi seal Eesti muusikute ja muude autorite huvidega arvestati. Aga igal juhul praegu... Kuuldavasti, et mitte eriti. Noh, jah, loodame, et siis asi läheb paremas suunas. Aga mis see probleem siis on? Me saame kõik aru, et autorid väärivad väärilist tasu. Probleem on selles, et Eestis ei ole seda siis erakopeerimise hüvitise seadust, ei ole siis kaasajastatud peaaegu 15 aastat. Viimati seda siis täiendati aastal 2006. Mis see tähendab? Erakopeerimine, kui ma kellegi peal... See tähendab seda, et kui praegu ütleme siis... nii-öelda eratarbeks kopeerimise õigust kasutatakse valdavalt nutiseadmetega, siis meil seda tasu korjatakse siia maani nimekirja alusel, mis kehtestati vist aastal 96 ja mis koosneb tühjadest kassettidest, VHS-idest, flopiketastest, no need keegi enam ei teakinud. Ja keegi isegi ei tea ja selles ongi probleem, sest et vahepeal on Eesti turule jõudnud suured digiplatformid. Ja kui mujal maailmas oli nende digiplatformide turule ilmumise eelduseks see, et see erakopeerimise seadus, mida me ikka veel kutsume tühjakasseti seadus, mis näitab, kui nii-öelda kivi ajas või kui maha jäänud me oma seadusanduselt oleme, siis meil paraku on tekinud selline olukord, kus inimesed on juba niivõrd harjunud selle nii-öelda nüüd olukorraga, et neile tundub nagu oleks kusagil välja mõeldud mingisugune täiesti uus selline erakordne tasu, mis ei ole tõsi, kuna erakopeerimise hüvitust või siis seda tühjakasseti tasu, on tegelikult nagu näiteks Saksamaal korjatud alates 60. aastatest. Mis see tühjakasseti tasu meil on? Tühjakasseti tasu meil on, aga kuna... Aga mis see on rahalises mõttes? See palju selle laekub nagu või? No kui palju selle ühe kasseti pealt võetakse seda tühjakasseti? No selle ühe kasseti pealt ei võeta praegu midagi, sest keegi ei osta seda ühte kasseti. Ehk siis see tasu on olnud aastaid Eestis null. Samal ajal kui mujal riikides, näiteks Soomes, kus seda makstakse riigieelarvest, on see eelmisel aastal näiteks 11 miljonit eurot. Leedus, kus seda siis nagu meile sarnasese süsteemiga siis nii-öelda rakendatakse, oli see vist üle 5 miljoni euro. Ja meie hinnangul jääb Eesti
mitte isegi ainult Eesti muusikal, sest meie esindaja siin Eesti autorite ühingutena, mina esindan. Aga Sünne näiteks on ju esitaja, ettevõtja ja Rasmus, eks ole, helilooja. Et tegelikult see puudutab lisaks muusikavaldkonnale ka kõiki audiovisuaalautoreid, samamoodi koreograafideni välja, eks ole. Siin on erinevaid loomeliitu, kes näiteks aastaid käib selle nii-öelda tekitatud olukorra kahju ja selle tekitatud kahju tõttu riigiga kohut. Need on kokku 9 erinevat loomeorganisatsiooni liitu. Et me ei saa öelda, et see ei oleks nagu mingisugune kitsas autorite probleem. Ma küsin kohe Sünne ja Rasmus teie käest. Mis siis on olukord? Te tunnete autoritena, et te ei ole vääriliselt tasustatud? No ütleme nii, et mis puudutab seda CD-ajastut, et siis seal tegelikult oli see asi päris hästi. Et selle pealt see asi laekus ja see oli fikseeritud, see oli füüsiline kandja ja seda oli nagu lihtne sellega näpuga nii-öelda järge ajad, eks ole. Aga nüüd, kui me kasutame nutiseadmeid, on see muutunud keeruliseks. Ja mulle tundub ikkagi, et see probleem võib-olla on ka see, et see muusika ja kõik see tarbimine on meile nii kättesaadav. Et me isegi võib-olla ei pane seda tähele, kui palju me seda kasutame, seda, mis tegelikult on kellegi looming. Et keegi on näinud selle nimel vaeva. Aga meil see makk mängib kuskil ja see on meie jaoks isenesest mõistetav. Aga näiteks, kui sa peaksid oma lemmikloest iga kuulamise eest näiteks maksma 20 eurot, sa väärtustaksid tegelikult seda lugu hoopis teise nurga alt. Sa ei kuuleks seda lihtsalt lakkamatult ja mõtlemata, vaid tegelikult siis alles sa tuled selle peale, et siin on autor ja nii. Ja kui ütleme, Soomes, eks ole, riik maksab selle nii-öelda erakopeerimise kinni, et tegelikult ju meil väga palju riik maksab kinni seda sama, mida me saame muusikast. Ehk siis, et me kuuleme muusikat, kui me tahame kas mingit hingelist tuge või mingit emotsiooni või midagi saada sellist, mis aitaks meil teatud hetkedest võib-olla üle saada või olla. Ja me käime näiteks, ma ei tea, mõni käib psühholoogi juures, psühiaatri juures. Me oleme nõus sellest maksma. Me käime teatris, aga teater on teadupärast Eesti riigis väga doteeritud tähenduses, et kui riik selle taga ei oleks, nagu ta ei ole nii-öelda siis autorite või muusikute taga, siis me maksaksime teatripiletist 2-3 korda rohkem. Aga kuna riik seda doteerib, mida ta muusikute puhul ei doteeri, et siis tegelikult meie nagu justkui ei ole selles mõttes sama väärtustatud justkui kultuuri positsioonil. Sinna, kui iga sinu laulu kuulamine maksaks 20 eurot, siis muutuks sinu laulude kuulamine luksus kaubaks. Ja ilmselgelt. Oleks rahul sellega? Praegu oskavad kõik ümised. Küsimus ei ole kõik rahas, aga just selles nagu väärtustamised või et me mõtleksime selle peale, et me ei saaks võib-olla seda lubada. Ja. Et kui hetkel on minu ansambli kõige populaarsema lool 1,6 miljonit kuulamist YouTube'is, teeme väikse kalkulatsiooni. Ma arvan, et ma ei oleks isegi täna mitte siin, vaid oleks saatud assistendi. Aga mis ma sooviksin lisada siia jutule on see, et eesmärk ei ole nüüd autoreid teha tohutult rikkaks üleöö, vaid eesmärk on rikastada Eesti kultuuri maastiku, sest selles pinnases ei saa mitte kunagi hakata kasvama midagi head, kui meil ei ole selleks väetist. Ja kahjuks on täna see väetis, see mõni miljon eurot on puudu. Me ei saa konkureerida Euroopa Liidu muusikamaastikuga filmiga mitte millegagi, kui meil ei ole võrdseid tingimusi. Kas vastab tõele, et kui sinu laule kuulata näiteks Spotify, on Spotify olemas? Ikka on, jah. Et sina saad sealt oluliselt väiksema summa kui näiteks mingi lääneartist? Absoluutselt, loomulikult. Esiteks, meil ei ole isegi võimalust murda läbi siit teatud piirida, sest et... Aga kes see otsustab siis selle? Tegelikult otsustab seda võib-olla see argument, et meil puuduvad juba võib-olla vahendid, millega toota kvaliteetsemat toodangud, millega üldse kuskile minna ennast näidata, et ma olen Eestist. No ja teine asi on muidugi see, et siin on ka oma turuloogika, sest nendel platformidel, noh, hea näide on võib-olla see, et paljud inimesed ei saa aru, kuidas nad nagu tänapäeval kopeerivad üldse, eks ole. Üks näide on see, et jah, me kasutame voogedastu Spotify ju, iga inimene maksab ju Spotify eest, eks ole. Ja siin ei olegi küsimus nagu selles, et nüüd Spotify pärast peaks seda hüvitist korjama. Aga näiteks väga hea näide on see, et kui keegi näiteks Sünne kontserdil, ütleme, siis näiteks filmib, jagab seda, tal on näiteks, ütleme, 1000 fänni, kes seda nagu näevad, võib-olla mõni jagab veel, siis nagu selle sama 1000 siis kopeerimise või kuulamise eest, näiteks Spotify's Sünne teeniks kusagil 3,4 eurot. Sest et Spotify, noh, need tasud on väga väikesed, see on mingi 0,03, mida iganes, eks ole, 0,003. Et põhimõtteliselt sul peab olema siis nii palju kuulejaid, et see komakoht liiguks nii palju kordi paremale, et sa hakkaksid siis lõpuks saama mitte ainult nulliga alga, vaid siis ühelikel juba nulliga lõppe, vaid eks ole honorare. Eesti turul on see praktiliselt võimatu. Selleks, et nagu nendes platformides nii-öelda ellu jääda või hakata arvestatavad tasu teenima, sa pead tegema ingliskeelset muusikat. Kui me tahame, et Eesti muusika saaks konkureerida võrdselt ümbritsevate riikidega, nagu sellel digiturul, kus tegelikult riigi piire ei ole,
siis Rootsi ju väga edukalt müüb oma muusikat. Siis paraku mitte kuidagi ei aita sellele Eesti kultuuri konkurentsivõimele kaasa see, et meil on 15 aastat nagu kaasajastamata erakopeerimise seadus. Nii, ja lõpetuseks igaüks lühidalt, mis on teie võitluse peamine eesmärk? Milleni tahate jõuda? Me tahame lihtsalt, mulle tundub, et kui panna see asi nii-öelda nagu ühte lausesse, siis tegelikult küsimus ongi lihtsalt Eesti kultuuri ja eesti keelse kultuuri konkurentsivõimes ja ausates tingimustes võrreldes ümbritsevate riikidega. Ja kõigis vormides, popmuusikas, kuni klassikalisena. Jah, isegi, et ütleme, et see konkurentsivõime minu jaoks ei olegi nii oluline, sest ütleme kaasaja maailmas tõepoolest, et me just kui oleme nagu samal sellel kaardil kõikide teistega, aga tegelikult me võib-olla mingid asju teemegi ainult ise enda jaoks. Ja et need loojad, kes teevad tegelikult meie inimestele seda muusikat, et nad siis saaksid hakkama. Ja me tegelikult ju räägime, ütleme, et kui sa ostad mingisuguse nutiseadme, me räägime mõnest eurost, mis sa võiksid juurde maksta. Ja tegelikult ma arvan, et see ei ole mitte kellelegi probleem. Et küsimus ongi, et kuidas see nüüd lihtsalt viia siis nii-öelda nende ametnikeni või siis nendeni, kes neid andmekandjaid siis maale toovad. Et sõbrad, et see tegelikult me ei küsi siin tõesti mingid sadu eurosid ühe seadme pealt, vaid see on mõni euro. Et see on tegelikult ju väga väike asi Eesti kultuuri jaoks. Aga sünne popmuusikud, nagu sina tundub, et saalid on täis, kui sa esined kuskil, raha ju tuleb. Mis te kurdate? Esitaja ja autor on siiski kaks erinevat külge, mida vaadata, et ma olen küll mõlemad ja kuid kui töö on tehtud, siis me kõik tegelikult soovime ju oma töö eest tasu, mis näitab välja, et sinust peetakse lugu. Ma arvan, et see euro natukene peale või 2-3 eurot pigem tõstab meie eneseteadvust ja meie enesehinnakud ja me hakkame veel paremat loomingut tegema. Väärikuse küsimus. Absoluutselt. Selle ilusa mõttega saamegi täna lõpetada. Toetame teie võitlust ja loodame, et see toob tulemusi. Ja tänases saates me ei saanudki otsustada ära, mis hakkab saama, aga tahtsime sellele teemale lihtsalt tähelepanu juhtida ja seda me saime teha. Aga tänane saade ongi vaadatud. Nädala pärast on meil ees jälle väga kuum programm. Miks jäi Tallinn ikkagi ilma Euroopa rohelise pealinna tiitlist? Abilinnapea Aivar Riisalu ja linnavolikogu opositsioonijuht Kristen Michali tuline väitlus on tulekul järgmisel kolmapäeval. Tänaseks, hea tööd!